para dejar la víbora chillando. Ya está listo el buen Nacho. Te saludo con mucho gusto, Nacho. ¿Cómo te va? ¿Qué onda, Vicente? Muy bien. ¿Y a ti? La verdad es que, pues aquí con todo el día de hoy, escuchando, bueno, estas sonceras, ¿no? La verdad es que de el PAN, ¿qué? Persecución política, cuando la verdad es que por fin, al gobierno de la 4T, a Morena, se les quitaron estas telarañas, ¿no? Que por mucho tiempo las invadieron, en donde pues no querían realmente accionar contra políticos del PRIAN, narcopolíticos, ¿no? En este caso, como Ernesto Rufo Appel, guachipolíticos. Por el que dirán, es que si vamos contra panistas y priistas, nos van a decir que somos dictadores, que somos comunistas, que la persecución política, ¿no? Entonces, pues los dejaban en paz, es la realidad. O sea, la propia 4T les daba impunidad por este miedo, por así decirlo, del qué dirán, porque van a demostrar que es igual a Venezuela, es igual a Nicaragua, es igual a Cuba, y no, mejor vamos a dejarlos en paz. Y la verdad es que eso, ¿cómo me chocó? ¿Cómo me chocó? ¿Cómo me chocó? Y aquí lo critiqué por mucho tiempo, y parece que por fin se le están quitando esto. Porque, pues sí, claro, están diciendo lo que, evidentemente, la persecución política. Pero la verdad es claramente, Vicente, este personaje, Ernesto Rufo Appel, está metido en el tema del huachicol fiscal, del contrabando de combustibles y del lavado de dinero también, que quede claro. No solo el huachicol fiscal, es el lavado de dinero también. Por 4,000 millones de pesos, él es el dueño de esos dichosos, este tren del huachicol que quedó ahí varado por Coahuila. Él es el dueño de eso, él lo importó y lo dejó ahí precisamente para intentar que quedara impune. Buscó con Juan Pablo Gómez Fierro amparos. Y bueno, lo cierto es que afortunadamente ya se les quitó esto. Entonces, yo espero, deseo que después de esto y que bueno, está viendo también Morena, la presidencia, la fiscalía, de que puede actuar contra los políticos prianistas, pillos, ladrones, corruptos, narcos. Y la verdad es que honestamente, pues yo creo que su base lo va a celebrar. Pues tiene que ir contra los demás. Está el cártel inmobiliario. Mira, la presidenta a cada rato dice que Jorge Romero es el líder del cártel inmobiliario. Lo dice textual, literal, ¿no? No lo deja entrever, no, lo dice. Pero ahí sigue Jorge Romero. O sea, es un poco, honestamente, a mí no me gusta que diga eso la presidenta y al final no hagan absolutamente nada en contra de Jorge Romero, que ni fuero tiene. Entonces, ahí está Santiago Taboada, está el hermano de Taboada, hay un montón de gente. Entonces, ya que actúen. Ya vieron con Rufo Appel que bueno, pero honestamente es apenas la punta de la madeja. Ahí está, bueno, Alito, ok, tiene fuero, es más difícil, pero el hermano de Alito y la mamá de Alito, ellos también están bien embarrados, órale va, ¿no? Los cabeza de vaca, ok, cabeza de vaca está ahí en Estados Unidos, los protegen los gringos, pero el hermano de cabeza de vaca ya no tiene fuero, fue senador. La mamá de cabeza de vaca está metida embarrada, digo, no es que vaya con los familiares, pero ellos metieron a sus familiares. Entonces, hay un montón de pruebas, más que las de Rufo Appel. Lo de Rufo Appel lo sabemos desde hace, ¿qué? ¿Un año y medio? Se sabe lo de Ingemar, o sea, nunca fue secreto. Todo el mundo lo teníamos claro, que hicimos videos. Entonces, y yo saqué incluso videos ahí de Ingemar, de Rufo Appel, de todo todo el mundo lo sabe. Pero nada más que ha faltado un poco la voluntad política, esa es la realidad. O sea, al final sí es una cuestión política. Ha faltado un poco de voluntad política para actuar de la 4T, tienen todo el poder, tienen presidencia, poder ejecutivo, legislativo, judicial, fiscalía, CNDH, digo, tienen todo. Le falta voluntad política y bueno, ojalá que ahorita que vean con el Rufo Appel, pues está caminando y sí, los panistas. Yo no sé por qué, honestamente, te digo algo, Vicente, no sé por qué la Fiscalía General de la República saca un comunicado defendiéndose de estos idiotas expresidentes latinoamericanos de idea. No lo tengo claro. Eso que tú leíste se me hizo una inutilidad total. O sea, porque son puro güey fracasado, loser, que nadie pela ni en sus países. Entonces, como que para que saques un boletín, para defenderte, no sé, de Fox, de Calderón, de Álvaro Uribe, o sea, a la madre, ¿no? O sea, ahí es donde vemos que todavía sigue un poquito esta nata, por así decirlo, bruma del qué dirán, esta trauma que digo, todavía aparece ahí. Es que madre, a esos cuates, yo ni sabía que habían opinado nada, ¿no? Hasta que la fiscalía sacó ese comunicado. No tenía ni idea. Hoy también dijo la presidenta Sheinbaum,
Y se portó muy bien. No, pues que vean los expresidentes. ¿Qué madres? Que vean, son unos pinches rateros, ladrones, ultraderechistas, de lo peor. Pero los trata muy bien. Todavía sigue esto, o sea, todavía sigue ese trauma. Ojalá que se los quiten más rápido, más rápido. Y bueno, y que actúen, porque también la impunidad ahora, y quiero ser muy claro y preciso, y parece una crítica porque lo es, la está dando la 4T. El hecho de que sigan políticos del narco, PRIAN, ¿no? Ahí libres, siga el cártel inmobiliario libre, no es responsabilidad ya de los prianistas, ya no es responsabilidad de Romero, ya no es responsabilidad de jueces, de Norma Piña ni de la Corte, ya no es responsabilidad de la 4T, ¿no? Ahora le toca a la 4T cargar con todo esto. Ya no pueden, ahora sí, dirían los prianistas, echarle la culpa. Bueno, es que Norma Piña las deja libre. No, ya no es así. Ya tienen que tomar su decisión y tener el poder, para eso se los dimos, ejérzanlos, sin miedo, sin el qué dirán, sin la persecución política, aunque digan lo que digan, que lo digan. Pero lo que pedimos nosotros, los que votamos por la 4T, y seguimos a seguir votando, es, pues, cero impunidad. Porque la impunidad, le repito, hoy por hoy la está dando la 4T, que tiene todo el control de todo el aparato del Estado. Oye, Nacho, una pregunta. La pregunta seria. ¿Los chairos tenemos derecho a preguntar por qué alguien vuela en avión privado o nos van a decir envidiosos, muertos de hambre? Pregunto, porque estaba viendo la fotografía que publicó Vicente Fox, el expresidente de México, y dice: en marcha hacia Sudamérica, promoción de la justicia, la democracia, la libertad, la economía de mercado, los derechos humanos, el imperio de la ley. Sí, lo haremos en Lima, Perú, en la toma de protesta de la presidenta Keiko Fujimori. ¿Qué pedo con los panistas? Ah, por cierto, y está a un lado de un avión privado, no es un avión comercial, por eso lo mencionaba, pero no es el único panista. Estaba viendo a Mariana Gómez del Campo, la sobrina de Felipe Calderón y de Margarita Zavala, que hasta anda presumiendo la carta que recibió y dice: lista para acompañar a la próxima presidenta de Perú en un día que quedará marcado en la historia de este gran país. Perú ha elegido el camino de la libertad, la democracia y el Estado de Derecho. Mucho éxito a la primera mujer elegida presidenta del Perú. Bueno, señoras y señores, pues no que los panistas andan defendiendo a Rufo. No, hombre, andan más metidos en el tema de Fujimori, de allá de Keiko Fujimori, que de Rufo Apple, cabrón. Pues es lo único que tienen los panistas ahorita es celebrar victorias fuera de su país, ¿no? Decirlo de ultraderecha, que Fujimori, en Bolivia, este güey Rodrigo Paz, obviamente Milei, van a estar obviamente en Colombia con el Alberto Abelardo de la Espriella, y ahí van a ir, ¿no? Eso es lo que les queda, porque en México evidentemente valen más. A mí honestamente no me importa cómo se van en avión privado, se van en una comercial, me vale más. No, porque para mí, a mí, se me hacen totalmente intrascendentes ya la oposición del PRIAN, ¿no? O sea, que tanto te quieren que celebrar victorias ajenas, ¿no? Tienen que ponerse otra camiseta, porque aquí en México son unos auténticos perdedores. Y vuelvo a repetir, no es que Morena sea invencible. No, creo que no lo es. Pero Morena, cuando surja la oposición verdadera que podría competirle a ganar y le podría ganar, va a ser al interior de Morena, ¿no? Va a haber un momento electoral donde va a haber una división y eso es lo que va a generar que una verdadera y genuina competencia. Esto todavía no ha sucedido para el partido de Morena. Lo importante es que esto es inminente que va a suceder, pero el chiste es que sea lo más lejano posible. Hay que ponerle muchos años. O sea, como por ejemplo, el PRD, ¿por qué pidió a la Ciudad de México? Cuando Obrador se peleó en el PRD y hizo esta división y ganó la Ciudad de México en Morena, ¿no? O sea, pero fueron como 20 años, ¿no? Pero eso va a suceder también eventualmente en Morena. Pero el chiste es que la hay que patear lo más lejos posible esto. El PRIAN nunca va a llegar. Y la única, claro, lo voy a decir, la única opción es los gringos, ¿no? Que eventualmente ellos llegan y decidan, pues a chingar a su madre, vamos a quitar a algún presidente de Morena. Esa es su única opción, una interferencia extranjera, que aún así no veo que vaya a pasar. También lo veo muy remoto, la verdad. Por cierto, antes de hablar del ridículo de Donald Trump de México
Mexico. Yo no tu lo veo como paisana, ridículo, Vicente. Lorena, espérate, A Nacho, ver, espérate, cálmate, por Lorenza favor. Borregar, vas a decir, Dios, no me Sí. digas. Es que son bien hipócritas. Precisamente la ex candidata del PRIAN anda disque exhibiendo al gobernador de Tabasco, May, y dices tú, güey, si con la misma vara quisieras medir, le estuvieras preguntando a Vicente Fox públicamente quién pagó, quién pompó el avión privado con el que se fue a Perú. Y bueno, pues me doy cuenta en redes sociales que Javier May se tuvo que aguantar pues este episodio. A ver, tiene el video, Marvel. Miren ustedes al demócrata gobernador Javier May, el pueblo en crisis y este sonriente primera clase. Los tabasqueños con una crisis económica de desempleo brutal. No hay medicinas, no hay medicamentos, no hay seguridad. Y miren él en primera clase, ¿eh? ¡Qué barbaridad! Así de jodido está Tabasco y está, mire, sonriente. ¿Cómo la ve, Javiercito? Muy contento. Miren, hasta saluda. Que vaya muy bien. Oye, ¿y por qué viajas en primera clase si tú eres demócrata? Porque me dieron un ascenso nada más. Ay, mira. Gracias. Miren ustedes, tabasqueños, primera clase Javier May, el gobernador de la austeridad republicana, del narcogobierno de Morena. No, los narcogobiernos son ustedes. No, ustedes. Son los Y mira, los narcos, ladrones del Tren rateros. Maya. No, rateros, ladrones. ¿Quién provocó que se descarrilaran tantos? No, ustedes fueron los que enterraron no se aquí. preocupa. Pero no te enojes, la verdad no te debe molestar, Javier. No me molesta, nada más que eres un hipócrita. Las verdades Eres un hipócrita. ofenden. Eres un hipócrita. El hipócrita eres Lo tú. siento, perdónenme, no pueden estar. No se hablando así preocupe, de señorita, no se mi amor. preocupe. Y eso pasa entre tus paisanos, mi querido Nacho. Mira, ¡Qué papelón! a ver, uno, creo que sí fue un error de May haber aceptado el upgrade, ¿no? O sea, ni modos, o sea, ni pedo. Yo sé que el upgrade te lo dan porque tienes lo que quieres y mandes, pero pues, los políticos de la 4T no deben de aceptar el upgrade. O sea, Noroña siempre se queja por esta razón, pero bueno, la verdad es que pues va para atrás, ni modos, ¿no? La verdad es que creo que sí fue un error. Creo que después de esto ya no lo va a aceptar el upgrade, digo, eso se lo dan de una manera, no quiero decir automática, pero pues, claro que tiene derecho Javier May al upgrade, pero no lo debe aceptar. Pero por otro lado, fíjate que Javier May, como gobernador, es muy suave. O sea, la verdad es que no dice nada, está muy tranquilo. Híjole, cuando era opositor, no manches, Javier May era súper cabrón. O sea, ahorita lo escuchamos un poco como lo dijo, pero son narcas, hipócritas, ¿no? Ese es como que el Javier May, que de una otra manera se hizo popular en Tabasco, ¿no? Aunque era muy fuerte, críticas muy duras, muy directas, ¿no? O sea, al final creado, hecho al estilo de López Obrador, ¿no? Entonces, y la verdad es que, digo, a Maya actual, esa es una crítica constructiva que le voy a hacer a mi gobernador. Pues la verdad es que es muy suave, no quiere decir nada, no quiere hacer, no quiere dar entrevistas y así, ¿no? Como que se la lleva como que en paz. Cuando realmente él tiene mucha energía opositora, o sea, sí la tiene, la tiene ahí dentro. Y lo vimos que lo sacó, ¿no? Ahí en ese momento. Y ojalá desearía que May, pues ya deje atrás, o sea, repito, él tiene que ser con su propia personalidad, que no, o sea, no es un personaje muy parecido a López Obrador. Y ahí lo sacó, ¿no? O sea, son narcos, hipócrita, esto y lo otro. Ese es un poquito. Porque antes May, como opositor, era súper cabrón. Tenía a los gobernadores así encendidos porque les decía cada rato muchas cosas. Pero este May gobernador como que, digo, no, es que yo soy gobernador, me tengo que quedar muy tranquila. Sí, pero ese es como el pensamiento priista un poco, ¿no? La verdad es que también ya las cosas ya cambiaron mucho. Nada más ve a Trump, las pendejadas que dice, ¿no? Y sigue gobernando. Y creo que también es importante que May, ojalá, ¿no? Se le quite esto de tibieza y suavidad que lo veo, que honestamente antes no existía, ¿eh? O sea, no, tenía lo contrario. Y eso era precisamente lo que en particular en Tabasco,
que si te das cuenta son muy encendidos, generaba, ¿no?, mucha atracción hacia él, popular. Pero bueno, sí, de todos modos creo que Mike no debería haber aceptado el upgrade, ¿no? Un pequeño error, ya no va a aceptarlo seguramente. Y Lorena Borregal sí es cabrona, o sea, ella sí es, eso lo que hace, lo hace a cada rato, pues. Debo de decir que estoy de acuerdo contigo, rectifico. Tienes toda la razón. Están viendo la tempestad y no se hincan. ¿Qué necesidad del gobernador de Tabasco de viajar en primera clase? Oye, me dieron el upgrade, me dieron, no me costó, no importa. Están viendo la tempestad. ¿Qué necesidad? ¿Qué necesidad? Están viendo lo que está pasando en Baja California, están viendo lo que está pasando en Sonora. Pero no solo es necesidad, es que es una imagen. O sea, ¿me entiendes? La imagen de la austeridad republicana. Y mira, Noroña es un gran ejemplo. Él le choca, pero tiene que aceptar que al final se ve mal. Y de una u otra manera, no solo se ve mal para el PRIAN, se ve mal para la base de la 4T, ¿no? O sea, se ve mal. No es que no sea justo o injusto, se ve mal. Y eso es un poco también la enseñanza de López Obrador, ¿no? Fíjate que yo estaba viendo este tema de Argentina, el Mundial y toda la cosa, y el enorme racismo de todos estos personajes. Ayer no sé si lo comenté. O sea, también México se ha vuelto un país profundamente antirracista y anticlasista, y también un país en donde se ve mal la corrupción, donde se ven mal los lujos, se ven mal los excesos, ¿ok? Sí se ven mal. Y esto sí es un legado de la 4T, de López Obrador. Es un cambio de mentalidad. Entonces, se ve mal, no porque Lorena Borregar le esté diciendo, pero, o sea, mira, allá Abelardo Alispre, el colombiano, él va en jet privado, allá en Colombia. Ahí no se ve mal, en Colombia, ¿no? No ven mal los colombianos que este cuate esté viajando en jet privado y tenga todos, o sea, un chingo de dinero. Pero en México sí se ve mal. Y la verdad es que, pues, él o sea, uno pensaría, ¿tú crees que López Obrador hubiera ido en primera clase? Evidentemente tiene upgrades. ¿Cuántas veces no ha volado? Claro que se lo daban, pero Obrador, pues decía, no, me voy en mi clase turista. Desde hace mucho tiempo. Entonces, es un error. Tampoco es un error así, o sea, fatal, ¿no? Pero bueno, sí es algo que pues le pasó ahorita y probablemente todos los funcionarios de gobierno van a aprender de esto, pues y sí, ni uno, o sea, de Tabasco, y ni uno va a aceptar el upgrade, ¿no? Esa es la realidad. Fíjate que un día yo me atopé al hijo de López Obrador en el avión y sin lugar a dudas le dieron el upgrade, pero a mí me dieron el upgrade, yo sí me siento ahí, yo no soy funcionario de gobierno, me quedé en la primera clase y él pasó, lo saludé y se fue para atrás, ¿no? Entonces, claro que así es, ¿no? Ese es el estilo de la 4T, ¿no? Y además, bueno, tampoco es nada del otro mundo. Si fuera el primera clase, no sé, a un viaje transatlántico, bueno, es distinto, pero es nada del otro mundo, sí, ¿no? Es un viaje de una hora. Oye, ¿y qué onda con los ataques del extranjero? Cuando no son los expresidentes estos que dices que no marcan, pero Donald Trump burlándose, hasta pronunciando ahí, mofándose de la pronunciación de México, y luego Stephen Miller en otro evento, uno de los asesores más cercanos a Donald Trump, hablando de que gobierna el narco en México y que todo se va a ir a la chingada, básicamente. No, la presidenta ha tenido una rachita que va de a tiro por viaje, el golpeteo, ¿eh? Sí, mira, yo creo que lo de Trump, en mi punto de vista, no es una burla, o sea, porque él dice, es que Sheinbaum dice México. Es una forma, intenta decir México, pero pues con el acento gringo no le sale. Cuando ellos, acuérdate cómo le dicen México, le dicen México, ¿no? Con la X muy fuerte y la K también. Entonces, obviamente esto supongo que recuerda, acaba de ver a Claudia Sheinbaum en vivo en el Mundial. Y bueno, ahí cuando la presidenta estaba hablando, ¿no?, de México, o sea, decía México. Es que es bonito como dicen México, ¿no? México. Y para mí así tiene mucho que ver. O sea, finalmente intenta Trump decir México como decimos los mexicanos en español. No como ellos lo dicen en inglés, México, ¿no? México, aparte con el O. Eso es para mí, ¿no? No lo veo yo necesariamente como una burla, sino que como que me encantó como lo dijo la presidenta, México, pero le cuesta trabajo. A los estadounidenses, no que hablan español, le cuesta trabajo, honestamente, el acento mexicano, el acento español. México, recordad que es aparte una
palabra prehispánica, ¿no? Ni siquiera es una palabra realmente española. Bueno, por un lado. Y por otro lado, Stephen Miller, bueno, hay que ver qué es lo que dijo. Sí, Stephen dijo esto, pero ¿a quién le estaba hablando? Le está hablando como a que la policía fronteriza, ¿no? Entonces ellos están en su campaña, ¿no? Electoral. Y bueno, pues obviamente el tema de la campaña electoral son los narcos y esto, y decir exactamente lo mismo. Y bueno, la presidenta hoy, pues creo que fue muy inteligente. Y dije, no voy a opinar de eso. Y aparte del pinche Stephen Miller es un idiota, ¿no? La verdad es que es uno de los que probablemente cuando pierdan la guerra en Irán va a acabar en la cárcel. O sea, no veo por qué no. Pues es el de seguridad nacional. Y creo que lo de México es lo de menos, lo más cabrón lo que está pasando en Irán, porque ahí sí podrían morir miles de soldados estadounidenses en los próximos meses. Y le van a echar la culpa a él, a Stephen Miller. Entonces... y bueno, tiene esta idea, ¿no? Locochona. Curiosamente, no ahorita veo que los estadounidenses, en mi punto de vista, después de todo este tema de la CIA, de los Rocha Moya y de toda esta realmente injerencia extranjera, pero también la reacción fuerte de la presidenta para frenar la injerencia extranjera a través de cambios legislativos muy fuertes, y probablemente, no dude tanto que hubo amenazas también de que o se calmaron o iban a empezar a expulsar a agentes de la CIA y de la DEA del país. Yo veo que se calmaron un poco, Vicente. Yo sí veo que se calmaron un poco las aguas, ¿no? También eso de la FBI, de la avioneta, donde se secuestraron al Mayo. Esto generó que bajaran un poco su animosidad los gringos en contra de nosotros, cuando menos en mi punto de vista, ¿no? No digo que no vayan a regresar, porque después siempre regresan, pero están metidos en otra onda, ¿no? Claro, el tema del Mundial también. Oye. Y el tema del Temec, pues obviamente para ellos también es muy importante. Oye, pasó un muchacho aquí, un señor, Alfredo Pérez, diciendo, tú eres el chapucero. Y le digo, no soy tan feo, le digo. No friegue. Ya lo corrigió su papá nos está viendo, don Alfredo Pérez. Saludos, ¿en dónde está viendo? En el Estado de México. En el Estado de México, saludos hasta el Estado de México. Don Alfredo, gracias por ver Sin Censura y por ver este segmento. Te mandan saludos, Nacho. Dile que igualmente. Sí, que al rato te hablan al teléfono rojo. Oh, sí. el buen Alfredo Pérez dice, yo soy cuatrotero y ya pasó aquí, está al pendiente del programa, y su papá allá en el Estado de México. Un saludo, y voy a aprovechar para pedirle a usted que nos está viendo y escuchando que esté al pendiente también de apoyar el contenido que sube Nacho, Mauricio, su carnal, sus colaboradores, a los canales que forman parte de la red de la familia del Chapucero, que los apoyen también en la cuenta oficial en Facebook. Así búsquelo como el Chapucero, y que pues también estemos al pendiente de cómo da la batalla en esta selva llamada Twitter, bueno, no Twitter, ya X, de Elon Musk, en @Nacho RGZ. Ahí está dando la batalla el buen Nacho. Y bueno, pues Nacho, a seguir esperando los trancazos, porque están buenos los madrazos. Están buenos los trancazos políticos, ¿eh? Sí, yo deseo que ya realmente al gobierno de Morena, de Sheinbaum, se le quite del qué dirán, de la persecución política. Y repito, o sea, no entiendo el boletín de la Fiscalía. Se me hizo totalmente inútil y sin sentido. Le dieron demasiada importancia a una bola de perdedores. Es la realidad. Oye, y quedaron en ridículo ayer los panistas aquí en la Comisión Nacional de Derechos Humanos en Tijuana, porque te digo, salieron un puñado de panistas a defender al prócer de la democracia en Baja California, y dices, güey, y nada más dio para sacar a 50, y luego le dicen Rufo Mandela. ¿A quién se le ocurriría la tontería de comparar a Rufo con Mandela? ¿Qué pedo con esto, güey? No. Sí, bueno, fíjate, el que ayer fue también muy trasquilado fue Bonilla, ¿no? Que ayer le sacaron un video. O sea, ahora sí, le respondieron ojo por ojo, ¿no? Después de que él ha sacado varios audios de Marina del Pilar, a él sacaron un video en donde él quiere romperle la madre a Marina del Pilar, ¿no? Y fíjate que, Vicente, es que te dije que si era MC, vi después fotos, ¿no? Antes de que tú lo entrevistaras con este logo del PT, ese fin de semana se reunió con gente de Movimiento Ciudadano, con Dante Delgado. Ahí va a acabar el traidor de Bonilla, sin lugar a dudas, ¿no? En Movimiento Ciudadano. Pero ayer le dieron un muy buen trancazo, donde revela que también tienen videos, audios y demás cosas de Bonilla. Y si las cosas se van a poner así, pues ahí viene, ¿no? También los trancazos a este traidor, exgobernador de Baja California.
pues estemos al pendiente para hablar sin censura. Te dejo que atiendas el teléfono rojo, mi querido Nacho. Ahí estamos para mañana. Sale, Vicente. Cuídate. Órale. Nacho Rodríguez, el chapucero, hablando con nosotros sin censura. Qué chinga me puso don Alfredo. Tú eres el chapucero, me dijo. Le dije, le digo, sí, parecemos carnales, pero bueno.